Jangan lupa subscribe dan like dan juga di follow. Terima kasih. Gak arti gue sama zaman sekarang. Masuk sekolah aja pakai online. Kayak tukang ojek aja. Jonasi, Jonjon kalau ada nasi. Lah, makhluk apa sih ini lagi ya? Tapi kalau gue denger-denger nih, jonasi ngukur jalan ke rumah ke sekolahan. Ah, bener kagak sih ya? Huh, ini aneh banget nih pemerintah. Ilahi, pakai kusut lagi nih. Aduh, panjang juga nih tali. Buset, pakai habis lagi nih tali. Hah, gara-gara jonasi nih, gue disuruh narik tali ke rumah sampai ke sekolahan. Kalau kata bukan cucu gua si Kesarini, najis tralalala gua. Kalau begini nih, cucu gua belum sekolah, duit gua udah burs. Ah, mana duit langka. Oh iya, gua kan nyimpen tali di belakang rumah. Apa gua jadi bego banget? Hah? Gua ambil tali dulu ah. Ya, memang nasib gue lagi beruntung nih hari ini. RT Kojan minjemin gue meteran. Bisa gue pakai nih buat ngukur langsung dari rumah ke arah sekolah cucu gue. Tapi meteran ini cukup kagak ya? Cuman 50 meter. Sekolahan itu sekolahan paling favorit. Paling favorit lagi di kampung gue. Ah, gue coba aja dulu lah ke rumah. Gue ukur dah mendingan. Buset, nih kaki. Dikira tunggak pohon jengkol, ganggu orang aja. Sada ngapain sih lu ngukur jalanan? Indonesia udah mau merdeka 75 tahun, ngukur kebun masih pakai rapia, lu mau jual tanah lu? Buset, sorry men. Kagak ada sejarahnya Bang Sada orang Betawi Tulen jual tanah. Kan situ tahu sendiri, Bang Sada ini punya pohon duit yang nggak berseri. Berarti duit itu kagak laku dong. Kagak laku? Iya gue inget. Emang lu punya pohon duit? Lah, gini itu tahu. Lah terus ngapain lu pakai tali rapia tuh? Lu mau jual kebun lu? Lah, ini jonasi, Ki, jonasi. Jonasi? Ini, iya, pendaftaran sekolah. Jadi pendaftaran online. PPOB. Oh, sudah si Sada sih. Mancret. PPDB online. Itu maksudnya. Wah, makanya nih gue lagi ngukur jalan dari rumah ke sekolahan. Oh begitu, gua kira lu mau jual tanah. Wah, enak aja lu. Pakai ini nih, lebih akurat, ada angkanya. Ngomong-ngomong, gua minjem. Wes, nanti dulu. Gua mau masukin si Madun, cucu gua, ke sekolah favorit. Loh, emang kalau merenang ada juga favorit. Favorit, bukan kaporit. Ini udah ganti sekarang? Awah. Ya, Niki Aki kagak tahu kalau syarat masuk sekolahan zaman now. Bukan masalah pinternya sekarangnya. Tua sama deket sama sekolahan gitu. Sada lu ngaco Sada. Kalau syaratnya tua, nanti bocah sekolah tua semua kayak lu. Ah, lah enggak. Masa begitu? Udah, saya minjem kanunya nih. Udah pakai rapi aja itu. Ya laki, ini lihat apa Ki itu. Talinya udah pendek banget tuh. Ilok saya kudu nyari lagi ke sono kemari. Sewa, bayar. Ini bukan masalah bayar, minjem. Kali-kali ini panjangan dari yang tali. Ntar, kalau gua udah ngukur rumah gua ke sekolahan, baru gua kasih lu. Buset nih kaki. Kagak kesiannya pisan sama Bang Sada. Ini buru. Lihat mah. Aki-aki udah tua kayak berantem mulu. Ntar kalau lu mau, Sesuai pepatah, orang udah tua, ini tingkah lakunya kayak bocah. Apalagi lihat tuh, Bang Sada bukan dong. Ngeselin banget. Iya, Yaki ngapain tuh bubut tali? Mau main layangan. Apalagi Kim aja no. Ngapain dia mau meteran, mau ngukur tanah. Lu kagak tahu dia no, calo tanah. Kalau ngomong duit mah 3M 4M. M ember. Ya elah, lu mau pakai rapi aja Bang Sada. Ya lah, bocah lagi. Songong banget. Ini nih bocah nih. Kalau kagak di sekolahin. Ini bocah nih. Bocah sekarang Buset. lagunya. Ini Nih, bocah gua gigit habis lempar loh. pakai ini Sada nih. Nih kita lempar pakai meteran nih. Orang tuh kalau kagak sekolahin. Wah, tua, banting plenger lu. Kagak punya etika lu. Nggak punya adab. Ini nih anak yang sekolah bantut. Bus, kalau ngomong jangan sembarang Pak Sada. Pendidikan lu salahin lah, sekolahan lu salahin lah, guru lu salahin. Yang salah itu kita sebagai orang tua. Apalagi orang tua zaman sekarang nih. Nyekolahin anak kayak nitip cucian. Pagi dianterin, sore diambil. Kelar dah tuh begitu. Oh begitu. Lah beda ya sama kita. Sama Aki yang lebih tua. Beda zaman kita mah. Ngomong-ngomong pinjam meteran Ki. Gua dulu ya. Nah gini dia Sada nih. Sekarang bantuin gua ngukur rumah gua ke sekolahan. Setelah itu lu gua kasih pinjam. Gimana tuh? Ya elah udah. Saya aja dulu Ki. Kan Aki rumahnya Ya elah, jauhan. lu lanjutin deh pakai rapia dah. Ah, lu lanjut pakai rapia. Ki Aki nggak kesian ini saya. Lu beli lagi di warung. Udah Ki ya, iyalah elah, Bang meteran lu pelit banget Masya Allah Ki. Ntar gua ketinggalan Sada. Enggak gini, ntar saya temenin. Ya, saya temenin ngukur. Kan gua tuaan Sada. Bantuin dulu gua yang tuaan, nanti lu gua kagak bantuin. Udah sana ya. Ah, ribet banget. Ya elah sih. Biarin aja ntar kalau mati kuburannya sempit. Bentar doang. Kagak bisa Sada. Pokoknya lu nunggu kalau gua udah selesai ngukur. Set, ini orang pelit banget. Iya. Waalaikumsalam. Aduh, Pak Lurah ganteng. Ah, bisa aja Bang Sada. Lurah kita nih. Wah iya, orang udah baik hati, ganteng ya kan? Lurah mana lagi? Lurah. Ini ngomong-ngomong lagi pada ngapain nih? Saya lihat lagi ngukur ya. Ini Pak Lurah lagi daftar online donasi. Oh gitu. Makanya ngukur rumah sampai ke sekolahan. Ngukurnya pakai apa? Pakai terapi ya? Iya, pakai tali. Waduh. Sada. Pak Lurah aja bingung lu ngukur pakai tali rapia. Nih, yang bener nih. Pakai meteran asli. Lah, sama aja. Ini juga kan ngalir ke sono nanti. Udah. Semuanya Aki Maja, Bang Sada benar. Nah, tapi ada beberapa hal yang perlu kita ketahui terkait dengan pendaftaran PPDB online menggunakan jalur zonasi. Nah, itu ngukurnya bukan pakai tali rapia. Lah, terus pakai apa? Nah, ngukurnya di sini pakai handphone. Nih. Pertama kita masuk ke aplikasi yang ada di handphone. Kemudian kita masuk ke website Disdik Kota Bekasi. Nah, untuk mengetahui jarak dari rumah ke sekolah, kita pakai Google Maps. Tuh, lihat ketahuan. Ini lokasi kita menuju ke sekolah itu 850 meter. Gitu. Oh, Maps ada. gitu. Lah terus kalau saya nggak punya HP? Kalau nggak punya HP, nanti tanya ke Pak RT. Oh, dibeliin? Lah kagak. Lah terus diapain Pak Lurah? Daftar aja ngomong nanti kita bantu. Seperti itu. Gitu. Atau kalau gini nih tali buat apa ini udah saya ulur-ulur ke sono kemari. Nah, sekarang tali sama meterannya digulung aja. Nanti daftarnya itu biar akurat pakai aplikasi. Udah paham sekarang? Iya, Punya handphone? Pak Lurah ada? Enggak. Enggak punya? Enggak. Enggak punya Pak Lurah. Waduh. Udah, tenang. Ntar saya beli yang banyak. Iya. Kalau begitu kalau udah pada paham, saya izin dulu di kelurahan masih ada kegiatan. Oh iya. Iya, Pak Lurah, ya Pak Lurah. Makasih ya. Iya. Iya. Terima kasih banget. Ya, Pak Lurah. Ya, Saya doain biar sehat Pak Lurah. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Gua ngerti sekarang Sada. Nih, gua kasih ke lu, gua pinjemin, lu pakai ngukur kebon lu, habis itu lu antrin ya ke RT Kojan ya. Lah, Aki-aki sih jadi bikin masalah bahaya. Aduh, oh my God dragon. Lah kalau begini nih, anak gua belum sekolah, lah duit gua udah bures. 1, 3, 2, 1, and action. Sorry men, kagak ada sejarahnya bangsa Datulen jual tanah. Oke, keep roll, Betawi Tulen. Ayo, Betawi Tulen, Betawi Tulen. Maksud lu tuh gimana tuh? Yang pentingnya deket tua sama sekolahan. Oh, enak, enak. Gimana, ntar lo, ntar lo. Enak. Syarat masuk sekolahan bukan pinter, bukan masalah pinter. Gua kasih ke lu, gua pinjemin, lu pakai ngukur kebon lu, habis itu lu antrin ya ke RT Kojan ya. Lah, aki-aki jadi bikin masalah biaya. Aduh, oh my god, background. Dragon. Oh ya, oh my god, dragon.